Obična žena. Vo noć bez šum, ljubovta se lepi vo pesnata. Obična žena čeka rađanje na noti koji lečat. Ot je bolna, stihovi koji crtat ogin i voda. Oti ima tajna vo neziniot govor so tišinata. Tuka na ovi otvoreni prozorci raste mesecot. Bezneja skitat osamenite zvezdi i protestirat. Neka povtorno i preraskažat za golemi dalečini, kako medja pomeđu želnite tela koji bolat za ljubov. Obična žena soblekuva sram i oblekuva golotija. Ta sozdava noti i pesni volkata da i bide poubava. Za žena koja što zaspiva na telo odskrotena maškost. Za usni kako ljubovna počva kada rti neziniot baknež. So meseci saka noćite da i trad podolgo odenovi, da ne spije, da ostane budna za nezinata tajna ljubov. Temninata se srdi od nezinite bolni noti od teloto. Ot je gladna i iznemoštena očekanje ljubovni pisma. Saka neprespijenite noći da gi deli so pesna na drost. Dolgo čekan dopir od maj, utroto da i mirisa na cimet. So bela postela od oblaci da go pokrije teloto od ljubov. Vreme to da go sopre site časovnici, da ja uspokoji vo noćta. Tekst Danica Petrovska. Čita Danica Petrovska. Od knjigata Magistral za Neja.